Dewch gyda ni felly ar ddechrau'r daith I gyfarfod â'r capten. A gofyn iddo I ddechrau, a dyw tywydd stormus yn ei gwneud hi'n anodd iddynt yn ei gorchwil benyddiol. Yndi, mae ddim yn anodd o'r llong. Na. Y perigl sydd efo'r cwch, de. Y cwch bach. Y cwch bach yn rhedeg iawn i'r lighthouses yma o'r môr ar y creic. Ac wedyn, felly, os bydd y tywydd yn ddrwg aros nes bydd hi'n gwella. Dyna beth ydych chi'n gwneud, ie. Ond nawr, os bydd y tywydd yn iawn fori, be fydd yr rhaglen? Neu gwylio 8 bora, a eisiau alawd y stac, te, a wedyn mynd I lawr I bad sydd hwn I Senlli. Ie. Wedyn lawr I Abergwaun, aros yna dros nos. Wel nawr, gair bach am y llong I hunan, I ni gael dod I nabod hi. Be di phwysau hi a faint o griw sydd gyda chi? 2,000 dynnell, te. Ie. 70 reigian y criw. Os y lawer o Gymru? Oes, mae'n dros hanner nhw'n Gymru. O Gaergybi, debyg, ie? O Gaergybi, ie. Ie. A sawl llong yr un fath ar argys I o gwmpas glannau Prydain Fawr? Naw. Naw I gyd? Naw I gyd, ie. Ond nawr, dwi ddim am fynd â'ch amser chi i'r rhagor, mae gennych chi ddigon ei waith I wneud. Faint fyddwn ni cyn cyrraedd y sgeris rwan? Hanner awr. Hanner awr, reit. Diolch yn fawr, capten. Hwyl fawr. Galw yn y sgeris wedyn a chodiodd I yno un o'r cipars, Alun Williams. Croeso nôl o Ynys y Moel Rhoniau, na'r enw de. Diolch fawr iawn i chi. Ers faint ych chi wedi bod ar y sgeris rwan? O newydd yn yna, dwi rhyw 3 mis wedi bod ar y sgeris rwan. Ydych chi wedi bod ar oleudau eraill? O, do amryw yn, wel, ar rownd y wlad I gyd rhan hynny te. Ia. Ond yn Cymru yma, dwi wedi bod yn Enlli, Sgwcam, Small, South Bishops. O, wneud nhw gyd braidd, o'ch chi'n dweud. Does dim rhaid I mi ofyn I chi, mae'r ynysoedd siorau gennych chi yn well na'r creigiau? Wel, ia, mae'n un naturiol, tydi. Ia. Mae rhywun grwydro a hyn a llall ar ynys, ond llyfydd a Small, St Dower Oxmach, Fodalina, wel, wedwch chi'n mynd o gwmpas o gwbl na. Na. Ond nawr, ar y sgeris, Mr Williams, be di'ch gwaith chi ynglyn â'r goleudi yma? Faint ohonoch chi si? O, mae yna drio yna ni yn gofalu am y lle, te. Drach ar ôl y periannau, y glini, corniwl, un a llall, mae'n ddigon I wneud, te. Ia. Ac edrych ar ôl y hynna hefyd, te. Wel, ia'n hollol. Pwy sy'n penderfynu os oes yn rhaid i'r corniwl mae gani? O, mae'n un derbynnu'n hollol eich hun, de. Ia. Os da chi'n gweld y niwl yn neshau, mae rhaid dechrau'r conrhaid. Wel, a I. Wel, Oes na ddim rhyw hen draddodiad bod na rhyw hen dal, pob tro fydd y niwl corn yn canu? o, dwi gyniog yr awr yma, da chi'n Dwi gyniog yr awr, ia. Ia. Bobol ar nôl. Da ni'n mynd y gweithog ar un o'i go. Na. Wel nawr, da chi'n mynd adre rwan am faint? Gawn ni fus o seibiant rwan, de. Ia. Be fyddwch chi'n neud pan fyddwch chi ar y tir? O, gybolio gwmpas ty, fyddai'n neud y mwyaf fedrau o'r cartraf yn oedd cael mynd I lan fel hyn, de. Ia. Fyddwch chi'n teimlo rhyw ysfa wedyn I fi nôl i'r sgeris ar ddiwedd y mis? O, na fydd. Na fydd? Na fydd tad. Tys neb eisiau mynd oddi wrth cartra, dwi'n meddwl, nag oes. Debyg iawn, nag oes. Be fyddwch chi'n neud wedyn yn eich amser segur ar yr ynys yma? Gennych chi ardd yn rhywbeth fel ni? O, oes, mae yna ardd edrych chi edrych ar ôl gwaith coed a un a llall darllan, mae'n amser mynd I gynnoddaf chi de mewn 2 fus. Gyda llaw, geswch chi rhyw fath o wasanaeth crefyddol ar yr ynys? O, doedd helicopter o'r fali diwrnod cyn dolyg. Ia. A mi ddoth y chaplain yna. Ia. A mi gwsod ni syrfys bach yn y gegin efo fo de. Neis iawn. Ia. Ie, o'na dim ond rhyw hanner awr trwy cwbl, Na chi, ond ia. mi gwsod ni chydig o flas dolyg de.